কি খবৰ আপোনালোক? সকলো ভাল? ভাত পানী খাই আহিছে নে নাই? Mising régam ménamang channel sokké Mising régam appíngém kumríksudung, kumríksudung sílok ngok anu video sopé. Ngo silo Simen Sapori train station so dung, nolu appíngé kindupé, appíngké channel loi katíl dung, ngolukké Gogamukh bí jihetu Mising agom kébang solil dung, bolopé silo last day aru silo ngolu gídak. 1971 sonto gotonné ngolu Mising agom kébang lok silo 50 years saun bíríga silo bolopé ngolu gídak. Silo ngolukké Mising lok bottar yané ui doburé dungai émpigela ngolu silo rokompé dolung élé démmango dapé gílenna gípaktak. Okom kapé kapé kapaye nolu sin appíng kaménna dutok, silo ngolukké Mukhyomontri Doctor Himanta Biswa Sarma mama bísin gíye, odokké aru okokomai kapé kapé kapaye son, jiman ngokkom kapaye nolum sin léngkanpé émna sesta iye, nolu appíng kalulang. Guys, Gogamukh train station pítako. Kato Gogamukh train station ké. Gorom donyi lugulu angai mabo gípímada, olokké asu gamko alé kokki gíamotak, tomtom dugamoma. Sompila alé kokki gíal gídak. Gorom siyabo. Supak prothom gate pídubo, alé Mary bulu gíal gídakbo. Alé gate kato. Sé kato gate sém. Parking kodé kato. Asol gate olom ngolu gípíngai mada. Gítíl gída. Guys, kato télé flag hoisting kodé. Anin toko sin léngkanyém tagom sokké hin katok. Guys, supak finally gípítakbo, télé gate kato. Gate sém kato. Japiyé doni. Korai. Télé supak chorus party é. মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা মহোদয়, এয়া ngolu Mising kalu kokki, Ribi kokki, boríksuna maké roteka. Appíngé rólakpé yapako bente berengama. Airung ko namake karunge. Yoksara kamu sebelum ala roteka, rengapsen, aina lampam papu bote kama ngolu appíngé maliku. Appíngé rólakpé. Appíngé rólakpé yapako bente ber. কি খবৰ আপোনালোক? সকলো ভাল? ভাত পানী খাই আহিছে নে নাই? খাই আহিছে নে খোৱা নাই? ঠিক আছে। এতিয়া গৈ পেলাই ভাত পানী খাব লাগিব, সেইকাৰণে মই অকণমানকৈ ক'ম, ঠিক আছে? মূলতঃ ভাষা সাহিত্যৰ ক্ষেত্ৰত মিচিং আবং কাবাঙৰ অৱদান অবিস্মৰণীয়। অসমৰ এক সমৃদ্ধিশালী জনগোষ্ঠী মিচিং ভাষা আৰু সাহিত্যৰ পৰম্পৰাগত সৌৰভ আছে। জনগোষ্ঠীটোৰ বৰ্ণাঢ্য লোকজীৱনৰ সমলসমূহে সাহিত্যৰ ধাৰাটোক সুকীয়া স্বৰূপ প্ৰদান কৰিছে। মিচিং আগং কাবামৰ প্ৰয়াসৰ ফলতেই মিচিং সাহিত্যই আজি এক নতুন উচ্চতাত আৰোহণ কৰিছে। মিচিং ভাষা Sém épang okum dé kato. Odokké flag hoisting kodé odokké dolo stage dé gabonna. Donyi sokki gígor léngkanna tama. জয় মা ভাৰতী, জয় আই অসম। Takam réngam airupé mépopenamé, silo kainé longésé, Mising Agom! Mising Agom! Mising Agom! Ngoluk kéraso bégara ngoluk Mising Agom sém pupodar ponam légangé. Abotani Kitchen. Ek dui kangko léngkanyé. Abotani Kitchen. Sé medical hindung kato. Sere bahira. Ngoluk appíngé sisan takamém ngok agom dém tulbonam légangé relekpé kangkanpé réngamé dakkum sugele lage gerela émna lugela. Ngolu planning ém diholiya bima. Ngolu ka arai planning ém bima. Contact ami ké réngamé kintu Gyan Ganga. Guys, kitab dukan sokké. Kitab dukan sokké. Guys, supak jiboনৰ সুগম পথ émna korigal gayobona sok agom gaba sok simpé bomdak. Boroma kato kabi kabon. Guys, odokké ílí kato arangana Mising ukum ako mollata. মই এটা কাৰণে মই ডক্টৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱক Guys, olokké agom kébang ikolokké gítakkubo, Himanta mama bulu gígela gíkangkubo, télé bulu Silapathar dé aru program ako dung émna. Double puja dungai sim gílengai mangai émpigela something kumap dulu tama émpila gíto odokké. Hotel kolo photo dora supam naidung, alam mara meri bulu arangan geral dol dubo, apa. Ha, nyi hotel na rubo kato. Oka dora subo ekdom kadang agome tara. Oke, sanyi sé Hanuman Mondir sém kayém dak. Ngo tu kangkítakbo, ngo video dém kana kiri dém pai kinyépé ngo lak kangkabo. Supak gini gani ngo kabo ebona. Dora pira sugela, édém kanggela odokké yumari train lo huyong subo. Moina meri dodu goi. Kena mana dungangai ngoma guys, ini ko raikone bujon tutang silo. Raikone mane are time to mane to dodu goi. Bujon tutang dudi dila hin dunga tama kato tama bobo. Guys, supak ngolu Gogamukh train station pílen takkubo. Olo besi time ko dutama ajok dungka, odokké gorom kokki dula doma émpila, odokké sopé gítakkubo. 2 ghonta, 3 ghonta ika bongol toyal dunamé train lukung kumada odokké silok video ségong aboi. Kapop kamílo like, comment, share ipanamém sékosin mitpan sumapé. Lekon video dé appíng ríksulangkupé.